Hi sathi khan, kiman jun sai ase moi la video ke. Bishi thanks di ase apni khan ke. Aro aji bi moi notun kheti te jai na ahi ase etia, sham phale pongji jaise. To moi bi moi la bosti te nai, moi Mon town side te ase. To apni khan bi sai thakibi aro video khan to kinia kinia la hoile bi ahi thakibo. Etu karne time paise koile ahi thakibo. Hoile time eklai nohoi. Recharge ki ki karne bi ekdam dukh pai ase, bosti phale thaki na. To etu karne apni khan la morom bi dikhai dibi moi ke, aro apni khan khali sai na thakibi. Apni khan bi olop idea di jabi moi ke, aro moi bi etu nishina apni khan la morom thakise koile to hodai ahibole paribo, aro apni khan morom na kurise koile to moi iman interest na thakibo. Kile mane kheti kura bi bhal hoile aro aha sal nishina to bishi dangor dangor kure, aro bhal nohoise koile to olop alchi lagi jai na thake, etu nishina thake video banabi etu karne. Video tu ekta hi nohoi, mangso bi eklai kha bi nohobo, mangso ekla kha bi bhal nohobo. Etu nishina mix kuri na ahibo. Moi ja la, bera la hoile bi, moi kha la hoile bi, ki ki hoile bi, kam kura la hoile bi dikhai dibo. Nohoile bi ki ki gana khan la hoile bi ahi thakibo. Etu karne apni khan sai thakibi. Aro moi bosti te jaise koile tate phale bi etu sal tu hoile moi khan la bosti te etu urea khan jama kura ase, etu ball khilibole. To tate bi moi para tak video tu bishi upload kuri thakibo. To apni khan morom kuri thakibi. Aro aji tu moi hoile chi la kheti phale ase. Etu Mon district la ase, etu bhitor te. Etu chi la kheti te ahina ase koina apni khan ke bi etu janai di ase. To thank you so much. Kiman jun pra jana manu khan ase, apni khan moi ke comments te di dibi apni khan. Khali moi ke sai na sai thakibi koina etu bi janai di ase. To thank you so much. Next video tu log kuribo.